Hello guys, welcome back. Aji ekta short video ekta, ekta moi la merchandise karne, shirt karne na. Etu moi la notun shirt moi market te dhali di kena ase, etu para apni khan logote olop share kuri dibo koi na. Etu itya toh Kohima te available hoi jaise. Kohima te etu offline la toh Kohima te pai jabo. Etu location toh hoile Riga Collection na, Above Cats Collection, Raju Point te thik tate pai jabo. Toh contact number bi itya screen te bi dikhabo, hoile bi description te bi likhi na rakhi dibo. Toh size bi alag alag sob pai jabo. Ini medium, extra large, large na, size bi alag alag pai jabo. Itya karne toh aro color option tinta ase. Color option toh hoile itya screen te dikhi ase apni khan. Etu tinta he ase. Etu alag khan bi bishi ahibo, available hoi jabo color alag alag sob hoile. Itya karne toh tinta etu loi kena ni polai sabo. Ena na kina hobo sai sabo. Aro online hoise koile toh, yate online hoise koile toh apni order kuribo paribo, free delivery hobo. Description te tai la number dhali dibo de moi de. Toh number te apni call kuri na apni ki la size lage, yate bacha khan la bi pai jabo, maiki khan bi bishi milibo etu moi hisab tu na. Aro sabi, tai la design tu hoile age te tu etu ase. So, apni khan dikhi ase, simple ase. Aro kunba toh khushi pabo, kunba khushi napabo, moi hisab tu hoile bi khushi pa khan ase hoile order kurina lobo pare. Etu choto choto design khan toh moi choto choto dalise, dangor howa toh khushi napai moi na etu para. Aro piche la te toh enia dikhibo, piche te enia ase. Toh stretchable ase, sabi. Eman comfort. Etu bukhia toh ekta ki kobo, ekta confident ekta pa ase. Matlab, bhal dikhi ase na nai apni khan, hoile moi toh eni bukhi na moja feel kuri ase. Aro notun ase toh bishi bhal, bhal bi bhal, material bi bishi bhal ase. Toh apni khan loise koile loss nohobo toh. Price khan toh moi description te dhali dibo, nohoile apni khan contact kurina bi hudi lobo pari jabo na. Aro by the way, etu moi timing toh pahori ase, etu shop la timing toh, etu Raju Point te shop la timing toh morning 10 para jai na sham te 4:30 tak ase de. Toh etu la age jaile nohobo, etu la piche jaile bi nohobo. Etu karne etu la bich te apni khan jai na tate eni loi lobo paribo, second floor te ase. Toh jai na apni khan choose kurina khuli kena eni sai na lobo pare de. Toh loise koile loss nohobo moi koi ase, aro bishi bhal ase. Toh apni khan bi jai na kinibi, bacha khan la bi order kuribi, maiki bacha khan la. Ena na moi ena naam likhia toh khushi pa na nai comment kuribi, nadhali koile nadhali hoi jabo. Aro design toh kina ase apni khan comment kurina kobi. Jodi satisfied nohoi koile toh moi aro alag design anibole koshish kuribo. Ena na apni khan ke cholabo dibole la ase etu ne. Moi aro bi bishi, sale bhal hoise koile toh aro bishi banabole bhabi ase. Design alag, alag, alag na. Hoile moikhan Naga culture base kuribo lage. Moi Raja Mocha, Selek Hornbill etu khan na. Ki ki base kurina moi banabole ase design khan. Etu actually etu collaboration with Naga Colors. Naga Colors khan para sob tahan print toh tahan para print kuri ase. Printing toh bishi fresh ase. Printing bi bishi bhal para kurina ase. Toh moi hisab tu hoile toh ni dholai thakile eman phat toh najabo naki bhabi ase. Ekdam bhal ase printing bi na. Toh apni khan kotha bishi koi di ase, video toh aji toh mukbang la bi nohobo, short video koise, olop lamba ase nai, hoile apni khan order kuribi, order kuribo karne order kuribi, ena na offline te jai na apni khan kinibole khan tate jai na kini lobi, ena na kini na cholabi koina apni khan ke request kuri ase. Toh video iman thaki, thank you so much, aro comment kurina koi dibi design bhal na bia ase. See you guys in next video, bye bye.